Fatalo fatu I lau whaafonga Samoa nei fo e so fau malo le soifua. Le tautua fai pea lau Samoa Entertainment TV mai Samoa ai usi mai al whaafonga I whaapoponga o ana tamua I nei aso. E iei tangata na o atu ulfan mai e vai fo mai mama salombia le mau le tu aingo tale leo tele ma le avavau. Il whaatal noanga le li fo mai il whaaton sili lango lango mtanga luengal soifua malo loina ananafi I tu stala ina ua fasilingia. Olo iei tangata o ma salomia le mau le wha mai tale leo le whooping cough po le tale avavau leo tele. Mai lo whaatali se tala mai so enga na lafo I New Zealand. O New Zealand wa iei alato cases o wha maonia. Pei te olfautuanga I mātua I Samoa, ia whaia tui pui o whanau. E ui wana o ni māsalumianga o le wha mai I Samoa ai o New Zealand lea ua PCL siama. O le o toi alo tamala le mtanga ruenga le suifua malolo I nā Samoa I wha mai pipisi. Talu le solonga o ti lea sa tele I tamaiti le taimi o le PCI o le misela. Mai le wha tamala le mtanga ruenga le suifua malolo ina. Ina ua lato tau fia le whainga o tui pui mo se taimi a fua mai popolenga ini wha le tonu I vaila au. Ina ua so o tamaiti e to lua na mali liu mai le whainga o la tui il whal mai o sa tui savai. Ai whetau iai ma le pepesi mai o le misela ma mali liu ai tangata ai to tele I whanau la iti. O le tāu o le whainga o tui pui o whanau leo lo whautua ina pēl mtanga runga le suifua malolo ina. O wha mai pipisi o lo lapta ia mai ai el wha la poptonga le suifua malolo ina o lolangi. Lo tātou I tulangi Pasifika, talu mai le tausanga taluai, e au fia le malaria e a fua le namu. O le taifoi e a fua mai le siama o me whaatino ai mea ai po le siama o le salmonella. O le tenki fever e a fua mai le namu e fia ave I el siama mai le tangata wa afia. O le Zika virus o le tuainga siama e whiawe ai fo I le namu. Ma le misela e maafua mo le siama o le rubella e nofo I le isu mo le whaai o le tangata wa afia. Ai pepesi pe a mafatua pe o le tale fo I pisi atu whaua I le ea. Ai o ta ua le sui whaaton sili le sunga tangalua Dr. Robert Thompson wa maa salomia leo o mai I Samoa o le wha mai leo le whooping cough po le tale leo tele ma avau ai o lo o tali ai suenga na avatu I New Zealand pe wha maonia. Wa fora ai nei el company insure le Federal Pacific le siaki onus flua fetala. Mo ta penanga le uloka pia Samoa vaenga le uni mo awe malanga I fafo. Pe tai wata uel pulengo le lakpi Samoa na tu ina atu fo ele malo le afa miliona tala mo mea fai le uni lakpi o le na tupe o le awa wa yatu. Ai o ta penanga le uloka pia au fia le tino ma le mafo fau. Se taimi ona tu ina atu leo se au te lengo le fo ili pote. Ua tu atu le vaya solona lua le masina fau o te se malfa amsinonga I le va. O le faipule o sanganga mua ma ona tau ainga I le fio anga o fale ula. Na moli aia leo le fionga le faipule lo au kene te sio. I le faa o lima afua mai isef ese inga. Ma ona tau ainga I se taimi u fai tau masina talo na tupu. Peita ina ua tue vala a wailem ta upul am tangal vaya sonei. Mai loa ni ai e mana o mia se taimi e wha mai ai wha momonga a le itua leo. O le fese inga lea e le ngata ina sulu wha ia tuai le ai ngō pese wele o fale ula I leo. Aina wha aurua I fo I malitangi po le wha sea. A le fionga le faipule malona ai ngā wha sanga I lo lato tau ai ngā na lato fese ai. O le fese inga le na whai te tele ma muli ane ai susunu e tangata mea tō tino le ai ngō pese wele. O le maasina fo le aso iwa o te sema e toe vala a walimta upule le whamsinonga. O le lona lua ile neo aso talo nanga solo tangata Samoa lo oanga maa ile se tiseni New Zealand ile ofisa o New Zealand taulanga ya pia. E ui o le tumu na ya ile aso lua ana nafi na urua imawai pe patalo sanga peitai o moli mawina le toe o ane fo i o tangata lava ya ile aso lulu le aso ile ofisa o New Zealand ya pia talu ele imaua maalamlama anga ia ya inga. Le aini fasili sa ofia ile asolua ono le tumutele le ofisa e pe ona mori mau le toi fo ia ne ai le tofa punim tatongo pouli o vai ile ofisa o New Zealand ile tai au le so. Ia o tumu na tumu na. O le rama se taimi mo ese fama mama mani mo le nei mo le fama mo e na o mai a piki fo mo a sa ye fasi le si o le sa mo a ese le mama mai. Ya, mi fai anche fa frutta di maio. Ora no, le poi foi mai ai. Sei ma mi per ma per poi. La me o le na ciao oma. E mi
E to te leng tangata mātu tua i lunga atu le fitu lima tau sanga ia po o lau tūpulanga fo i anga i lunga atu le se lau o soifua mai pēr i lau tau whioanga. Ia, whapke muna. Ole, a tau tino ka whamau ni nga tō i le pēr. I le kū o tamā. Koe hau, koe ukai. Ole kumoni lea. Koe hau tangata matua lai tonu le. Ole mātua whioanga i tū leo ari. E ta e ena nā pe tō whā. E runga o mauri. Ne tai vase furu pe aia. Yo, au lea, a wāta ngata matua. Le tō whā puni mtātongo o vai e, ai o le mōli mau fo i le altina ia tau salai fōlinga o le ofisa o New Zealand ia pia ana nafi. O a o tiki New Zealand, o le tamani soifua mai i le se skuluono a perila le tasiva to le fitso. E anga wa aile o tama aile anga wa ala o tina. Pa sia fai kongalunga lua o lai soifua pia o tama ona ua malisi o kamanga maliu ya iulai le tau sangang ni. O lo no o fia malama anga kili leo le i le pili le ni. Ai fai le fai kau mua ma le fai kongalunga lua soifua pia. Ai fai ange fai kongalunga kolua e ua maliu. O la o fasi sili e anga wa ai la mātua ia o mali liu e le i o le fai kongalunga kolua le pili ni o pasia. Se itala noa mai le tumule anafi malau o e fo i omi ai. Oka e kuaka e aro sako. O kiga ai ko kele o kako ku una no lofia ko na nafi. O mea ku le plapa ku ia ilo onisi ma lo ni ku sai o le vela a le o kio lo la munga lo ba ai ka kama tua. O le mea sili le nga maskiele na fo fo lo ba ai ka kama ku. Ele nga kele wa ku sia mala malama. But o le ko ai longa nga ye singa ba fai o nga sakarkala ngoa kai ko kasina ko wanga. Okay, luanga le aplifta le fo mame fan. E na o le piki lava o fō me whaatumulea o lo whaia le ofisa o New Zealand ia pia ai o anga waa maunau ili ilinga o le mtawha i oile na le ofisa whaaloto i whale a le malo New Zealand pe o nta ua le tamai tai o le ofisa ia pia. Whaktai lau whaafonga anga le tautua whaiwhai pea le Samoa Entertainment TV mai Samoa ili nei fo i tula mana tamua. Whaktai fo i le Wendy's peace sign o lo i funga lei mo le ofu matangofie ai whaasoi fo ia.